Nymr-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae tiqkawv lof yamawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq. Maqya mawr joer-eu tiqjan nyiq jan aerghaq byanlar-eu jeq nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, khoer tiqjan nyiq jan lafkhoer-awq ni, aqjeq nga tiqjeqpaq nae tsaqlar-eu mirnae lawr, laerkaq khoer maqya janr-aq arlawq. Aerkhawfni, yawqha navluf arlawq, aqyuif nyir-aq navluf ghovshaw-awr nae cannae cantae haw naeqlaf, aqyuif nyir-aq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqgar nymrcif khawfni, nymrcif nar beu laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq ngaq aryamq arlawq pyeuf mae. Tiqkawv lof yamawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a. Uqshoe nar beu aqnyir saqlaqma maqler aqyawf aryamq pyeuf mae arlawq. Nymr nar beu ngaq nae parya mawr joer nga lawr arlawq. Guiqlanq huiqmya arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf hawjeq lawr guiqlanq shar caw naeq deuq khawf muiq-ar, ghaq bifnaeq laf-eu deuq khawf muiq-ar, hawr nae, heulof ghae mya aqnyir saqlaqma-or, yawqjawr navluf cantae tae haw nuima aqnyir saqlaqma-or laer khawfni, aernaeq laf yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Nar tiqdeuq nav-aer laer, tiqjeq maqbof khof nya nya aqnyir saqlaqma-or de. Aerkhawfni yawqjawr nav haw naeq luf ma laer, aernaeq laf-eu yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Hawjeq lafma diqnaeq laf maqaer, hawjeq lawr, tiqjeq maqbof nya mirnae laer arjeq lawr, arbar sar naeqlaf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif haeqgar tersar aqjox law maqsiq arlawq. Tersar gaqlar mya lor. Yawqjawr navluf nawqha cantae haw naeqlaf-awr nae aernaeq laf mirnae khawfni, ngamaf arjeq lawr aryamq tsaqtsaq-aer lavsav nya, aryamq tsaqtsaq-aer arjeq lawr, arjeq maqjeur ni, lavdan nya, lavsav dan nya mirnae khawfni, aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nawmaf maqaer naeq nar khawfni ngaq ha arlawq, tiqpov nav noeqdanr maqdeuq laf tiqpov nav maqhaw keuv nya laer khawfni javlar mya arlawq. Teumirnae cawba naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Haeqgar heujawr nar beu, mirnan hawr-eu jir ngaq lawr arlawq. Aqda-euq yawbui jawrnan jawr oeqnan nan bae-awr oeqnan ngaq nan kof nan laer nyiq mir smq nan arlawq. Aqda yawbui janr-eu mae arlawq. Haeqgar daefzir lawrnaeq-awr nae, aryamq bif-awr nae oe naeqlaf-eu aqda yawqha navluf khoertav ni Miqyaer guiqlanq keuv taef-a laer jan ma arlawq. Aqyawfmaf oe hawr of-ir maqdur ni Miqyaer-euq dawq, yawqha nav nuima gar-anr yawr nae Miqyaer gar tiqtiv par mr-awr nae, daefzir tiqtiv arlawq, parle ganrnya taef-a laer noeqtmq ma. Hawr nae haeq ciq nan khof maqya oekeuv aqda deuq khawfni aqkar ni-a khof jav mae arlawq. Tiqkhof tiqpov ngeur nar maqjav mirnae arlawq. Haeq laer nuima, haeq laer nymr sarkar aryamq nar beu, maerjir jir lar-eu jeq, murjur jur lar-eu jeq ghawqmya jeq jav mirnae, or ngar heu nyiq nan smq nan ir ngae tawq-aq heu mr nar ya lar beu le laer noeq deuq khawfni jawr taef-a arlawq. Aerkhawfni tiqkhof tiqpov taf-ar maqngeur nar, aqda yawbui aqma yawbui ha tiqkhof tiqpov jav taef mae arlawq. Teumirnae aqda yawbui heu ghawqni haeqgar-eu pov maqya oekeuv deuq arlawq. Aqda deuq hawr nae maernmr cawqdeuq arlawq. Aqkar ni-a khof ghawqni nuima laeqhmq-anr nae oe-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Haeqgar oekeuv deuq aqda deuq khawfni arlawq, aqyawfmaf daefzir-anr Miqyaer dawq nae arlawq, Miqyaer-euq dawq nae aqyawfmaf daefzir-anr heu navmaqtser guiqlanq saflar paw mae-aer nuima ghawrmawr paw mae-aer jirdzaq nar artiv gorlar nae Miqyaer-euq mirkhanq gharduq arlawq, aqyawfmaf khar ghaenya lof-aer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Haeqgar maeqlar-eu saqlaq lor deuq arlawq khawfni yawduirma-aer saqlaq lor deuq saqlaq deuq arlawq, dawqcar sheuqghae deuq maqaer arlawq, yawqjeq navluf yawduirma-aer hawjeq lawr, guiqlanq pyeuf gar yamawr mirnae ngaq khawf laqkhaq caer mir-a arlawq. Teumirnae aqkar ni-a khof aqda yawbui gharduq ghawqni arlawq laeqhmq-awr nae guiqlanq sharcaw uqtaf tsawrhaq khawfni oe-awq laer khawfni heulof-aer ghaq parbi ma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ ချောရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးနဲ့ ပြန်ပြီးတော့မှ တွေ့ဆုံခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အခု ဘယ်နေရာကနေ ကြည့်နေကြလဲတော့ မသိဘူးပေါ့နော်။ ဗမာပြည်ဘက်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ဒီ ကိုယ့်အိမ်ကနေပြီးတော့သော်လည်းကောင်း၊ ဘယ်နေရာကနေပဲ ကြည့်နေကြည့်နေပေါ့နော်။ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ ဘုရားကို ချစ်ပြီးတော့မှ ကိုယ့်ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရား နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ထပ်ပြီးတော့မှ ဖြစ်ချင်တယ်၊ ထပ်ပြီးတော့မှ အသက်တာထဲမှာ ဒီထက်မက ဘုရား နှုတ်ကပတ်တော် သိချင်တဲ့ ဆန္ဒတစ်ခုကြောင့်သာလျှင် ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာလည်း ဝင်လာပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတယ် ကြည့်ရှုပေးတယ် အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကိုယ်က အချိန်မပေးဘူးဆိုရင်လည်း နှုတ်ကပတ်တော်က ကိုယ့်ဆီမှာ မစီးဆင်းလာဘူးလေနော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီည ကျမရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းက အစီအစဉ်မှာ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ ကြည့်ပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီည ဆုတောင်းခိုင်းစေချင်တဲ့ အရာများရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်။ ပြောပေးလို့ရပါတယ်။ ဒီ ကျမတို့ ခွန်အားယူပြီးတဲ့ အဆုံးမှာ ဆုတောင်းပေးတဲ့ အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီပတ်တော့ ဒီ main conference ပေါ့နော်။ ဖခင် ဘယ်လိုပြောမလဲ ဖခင်တွေရဲ့ သင်တန်းလို့ပြော main conference အမျိုးသားသင်တန်းလို့ပဲ ပြောရမလား။ ကျမတို့ အဲ့ဒါ လုပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီပတ် ကြာသပတေး သောကြာ စနေ နှစ်ည သုံးရက် ဒီ ကျမတို့ ဒီအခါ outreach မှာ လုပ်ဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့ လူ 120 ကျော် 130 ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒီ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ လာပြီးတော့မှ ဘုရားကို ချစ်တဲ့ ချစ်ပြီးတော့မှ အသက်တာမှာ သာ၍ ဘုရားနှုတ်ကပတ်တော်ကို ဘုရားနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ သာ၍ ဖြစ်ချင်တဲ့အခါမှာ အချိန်ပေးမှ လာပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သင်တန်းအစ အလယ် အဆုံး ကောင်းမွန်စွာနဲ့ ဘုရားခင် ပို့ဆောင်ပြီးမှ ကျမတို့ ကောင်းမွန်စွာ အဆုံးသတ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါလည်း ဘုရားခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် သက်သက်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီနှစ်အတွင်းမှာလည်း ဒီသင်တန်းတွေ ဆက်ပြီးတော့မှ ရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမတို့ 9 လပိုင်းမှာ ABSP training ရှိတယ်။ 10 လပိုင်းမှာ ကျမတို့ youth camp တစ်ခုရှိတယ်။ ပြီးတော့ 11 လပိုင်းမှာ ကျမတို့ ဒီ နို့ထောက်မှု အစီအစဉ်တစ်ခုရှိတယ်။ ကျမတို့ ဒီ 12 လပိုင်းမှာ Christmas အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ ဒီအရာတွေအားလုံးအတွက် ကျမ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းပေါ့နော် သတိရ ဆုတောင်းပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဒီ ကျမတို့ ဒီအခါ outreach မှာ လုပ်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာပေါ့နော် live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာပဲ သော်လည်းကောင်း ကျမတို့ ဘယ်သင်တန်းမဆို လုပ်တဲ့အခါမှာ ကျမတို့ live လွှင့်အချိန်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း အကြံဉာဏ်ပေးပါ ဆုတောင်းပေးပါ ခွန်အားပေးပါ။ အလှူငွေအဖြစ် သော်လည်းကောင်း အလှူငွေပဲ မဟုတ်ဘူးနော် လူကိုယ်တိုင် လာပြီးတော့မှ ပါဝင်လို့ရပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒါမှမက ဒါပဲ မဟုတ်ဘဲနဲ့ စားစရာတွေပေါ့နော် ငရုတ်သီး ကြက်သွန်ကအစ ပါဝင်ချင်တဲ့လူအားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir awq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Nymrcif nar, ghaq yur geugar maqler-anr siq khoer arlawr, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, aqduimaf haeq gar nymrcif arlawr, ghaq yur geugar le-anr ma arlawr, ghaq yur geugar le-anr ma de, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma arlawr. Iqnan ngamaf-eu gar aqkaq car par duq-anr nae arlawr, naqba 145-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf, aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheuq ngae nar aqgeu ir nya taef-a. Yawnaeq maqni narhaq kaq caer-eu byov ir. Yeqsur nae irluf nar aqdui ir maqghof. Aqgeu gar irkawv ni ghoer dzae maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yeqsur nae ir nar maqghof-eu jeq maqjav. Gaqpae murjur jur-eu mawrmawr maqmuiq nae shaq. Yawkhof jur jur mawrmawr ghaqler-eu mae. Aqgeu irkawv Yeqsur ngaq ghaq bif mae. Aqgeu gar irkawv ni ghoer dzae maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu cawqcawq. Aqcawq ngaq pyaeq khawf yawqghaq nae cawq mae. Nuima nuishar nae zanqlaf ghoe ya irkawv. Yeqsur nae irluf nar aqkaq caer-eu byov. Aqgeu gar irkawv ni ghoer dzae maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawqjeq jeq-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur shir ma. Aqgeu gar irkawv ni guvtsaev maqjav. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae irpeuq ma. Aqgeu gar irkawv ni guvtsaev maqjav. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae irpeuq ma. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae irpeuq ma. Arlawq, carpar duq pyeuf mae. Aqgeu garkawv ngar Yeqsur nae irpeuq ma laer aer-eu arlawq. Daefzir lafkhoer shaq-eu sanq jeq keuvle ngae maqaer arlawq. Aqgeu gar jawr khawfni, ghawqmya pov yawqha tiq ghaq taef jawr lor, ghawqmya pov tiq ghaq yawqha-anr maqghov shaw naeqlaf, ghawqmya pov ngar taef nya or-e laer ghawqmya pov noeqlar nya mir-a lawq arlawq. Aerkhawfni aqgeu gar jawr khawf, aqgeu gar ir khawf, aqjeq mr khawf shar khawf arlawq, Yeqsur aqmyanluf jawr nae, Yeqsur nae tiqkawv lof canluf mae, Yeqsur nae tiqkawv lof irluf mae, Yeqsur nae tiqkawv lof-aer aqduimaf daefluf-eu jeq pyeuf ma laer dawqcar-eu bymr aernoeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae dawqcar carpar dmq teu arlawq ghawqmya, dawqtsuif yawduirma muiq-awr nae yawduirma-aer ghaq pyeuf-eu tiqjeq pyeuf mir-a de arlawq. Aqjeq teumirnae carpar dmq carnya deuq khawfni carcar khawfni Yurdav yawf laer ghaq bif ma arlawq. Dawqcar car gar nuima anr deuq lawr. ဒီနေ့တော့ အခန်းဝတ်စုံ မခြုံထားဘူးကော ဆရာမ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ ကျွန်မ ဒီနေ့ အခန်းဝတ်စုံ မဝတ်ထားပါဘူး။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ တစ်ခါကျရင် freestyle လေး လွတ်လွတ်လပ်လပ်လေးပေါ့နော်။ လွတ်လွတ်လပ် ပြောချင်တာကတော့ မဝတ်ချင်တာတော့ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်မ အခါလူမျိုး ဖြစ်ပါတယ်။ အခန်းဝတ်စုံလည်း ကြိုက်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခါတလေကျရင်တော့ ဒီလိုမျိုး လွတ်လွတ်လပ်လပ်လေးနဲ့ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ဝတ်လည်း ဝတ်ချင်တဲ့စိတ် ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ပါ။ ဘာရယ်တော့ မဟုတ်ပါဘူး။ အခုလို ပြောပေးတဲ့ ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ ကျွန်မ အခန်းဝတ်စုံ ကြိုက်ပါတယ်။ အများဖြင့်တော့ ကျွန်မ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ အမြဲတမ်း အခန်းဝတ်စုံလေး အပေါ် ထပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခါတလေကျရင် မထပ်တဲ့အချိန်လည်း ရှိပါတယ်။ ကျွန်မ ဒီညမှာ အခန်းဝတ်စုံ မဝတ်တာတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ခါတိုင်း အများဖြင့်တော့ ဝတ်ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခါတလေ မဝတ်တာလည်း ရှိပါတယ်။ ဒီညတော့ အခန်းဝတ်စုံ မတင်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ မဝတ်ဖြစ်ဘူး ပြောချင်တာပါ။ မတင်ဖြစ်မှာမဟုတ် အပေါ်လေး မထပ်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ မဝတ်ချင်တာ မဟုတ်ပါဘူး။ အခုလို ပြောပေးတဲ့ မောင်လေးလား ညီမလေးလားတော့ မသိဘူးပေါ့နော်။ ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ ကလမသိ arlawq. Heugar nae arlawq, ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqduimaf. Dzeurlaf-eu, dzeurlaf ngae nar beu, Yawrbav garkawv nae tafler-awr nae, Yawrbav nargawr, nargawr gawrma, nargawr ma, sharzan yadaq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma lawq arlawq. Aerkhawf ni nymrcif nar, Yawrbav arlawq nargawr, aqyawf daefzir nargawr jeq keuvle-awr nae Miqyaer nae aqyawf aqjox arsaq saqler nga laer. Nymrcif nar Yawrbav-euq garkawv heugar, nymrcif nar aqduimaf saq nar arlawq, Yawrbav garkawv yaerbof yawoer nar Yawrbav garkawv nae saq-awr nae kar nar, laqkhaq caer pardmq lafkhoer arlawq, hawjeq yawshuif dmq-anr le-anr ma laer, laqkhaq caer pardmq gar nae laer tae laf mirnae lawr, kharjawr nar beu, yaerbof yawshuif lawr, NT gar le-anr ma arlawq, yaerbof yawshuif gar le-anr ma. Teumirnae nymrcif nar, yaerbof yawoer nar, aerle nar-awq ni Yawrbav garkawv saq nmr maqngeur ya arlawq. Aerkhawf ni laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae aqduimaf laer tae laf mirnae, arlawq laer, jeq lawr, gar nae laer ircaf ghae ma arlawq. Yawrbav garkawv nar beu, yawqghaq nav myaqmyaq tiqpav siqnya taef-a arlawq. Miqyaer nae aqkawq bif-awr nae, jeq lawr nae saqlaq aqkawq bif nae, bi ghae khawf ni Yawrbav arlawq Miqyaer-anr iqbax maqtaq ni arsaq saq-aer ngae aqyawf daefzir dzawgeuf jeq ghawqmya anr mae arlawq. Teumirnae nymrcif-awq nae Yawrbav arlawq, sharzan jeq aqyawf daefzir keuvle uqtaf arlawq, nargawr jeq keuvle-awr nae, aqyawf miqyaq khawf muiq-a, aqyawf cawq smr ghaq khawf muiq-a, aqyawf-anr ngaeq doer aer doer-eu lawr. Myav jeq jav-a mae arlawq. Aerkhawf ni haeq laer, ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nymrcif ghaq yurgeuf lafkhoer nae aqyuif aqnyir deuq gharduq khawf ni ghaq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae haeq gar aqduimaf Yawrbav-euq garkawv-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar le-anr ma arlawq. Teumirnae haeq gar Yawrbav garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiler ma arlawq. Haeqgar arlawq, arbof armawr mawrlar nga laf aqyuif nyir deuq. Tawqde laer arciv larhuiq naeq ma arlawq. Tiqkawv lof gui ma taef arlawq. Yawrbav hawr-eu aqyawf-euq cawq smr ghaq garkawv nae tafler-awr nae arlawq. Heu nar garmawr lar nga nar, Yawrbav sanqbof deuvma 2-anr nae 42 keuv lawq. Yawrbav deuvma 2-anr nae laer 42 keuv arlawq. Pyeuflar-eu garkawv arlawq, haqgawr ghawqmya jeq, aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf nar awqni guikhof-ir nya taef arlawq. Aerkhawf ni, ngaq gharduq nar arlawq, gar laqkhaq caer guiqlanq deuq lafkhoer yawluiv luiv laer, yawma ma laer deuq aertaq mirnae nymrcif aqdui ha lawq aryamq, yawnyir lafkhoer yawluiv luiv-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Yawrbav hawr aqyawf cawq smr ghaq garkawv nae tafler-awr nae nymrcif tiqkawv lof-aer aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawq. Tiqnan naef saqdaq Miqyaer-euq maeqshi parlar ngae, Miqyaer aer-eu, Nawr Yawrbav kharjawr kharjav-eu jeq-anr lavcawv jir-eu khawf, Yawrbav nuima maqcawv ni zifluf-eu mae. Khoerngae, naef saqdaq aer-eu, Aqyawf-euq shaqyoeq hawr-eu shaqjir-anr toeqciv nar, aqyawf tiqpov taef-aer nawq-anr byaerdzae-awr nawq-anr yaqkhaer yaf taef-a. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Aqyawf daef-eu jeq-anr maqtoeqciv-aer, nawr aqyawf-anr kharjanr mawf-eu lof-aer janr-ir-awq. Heugar arlawq, dzeurlaf ngae pov nar beu Yawrbav deuvma 1 lafkhoer lawr, Yawrbav shaqzanq nargawr yadaq heugar, Yawrbav aqyawf jav-eu mrmyawq keuka dawqtawvluf maqaer, aqyawfnyaf aqli shif ghaq aqbur smr ghaq arlawq, aqyawfnyaf yawqghaq navluf tiqnan lafkhoer tafler arlawq, aqyawf daefzir keuvle-euq jeq, shaqzanq jeq, nargawr jeq arlawq, nar, hawjeq lawr, shaqzanq ghawqmya jeq keuvle-anr aqyawfnyaf deuq tiqpov-aer tafler shirjir-euq mae. Nar heulof keuvle ngae tiqjawr arlawq, Yawrbav Miqyaer-anr iqbax taq mae laf lar, Miqyaer-anr iqbax maqtaq arlawq. Aqyawf tsawrhaqzaq daefle ngae nae tiqjeq maqyur ni daefle-euq lof-aer, or ir khawf ni tiqjeq maqanr ni ya of khof ir nga laer aqyawf khoernav ni arlawq, Miqyaer-anr nuima paer ni khoernav ni aer-eu mae arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir shaqzanq jeq ghawqmya jeq keuvle ngae arlawq, Yawrbav lof-aer maqaer nya-eu aryamq khawf javlar mir-a arlawq. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer Yawrbav daefzir dzawgeuf jeq ghawqmya jeq anr arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer Yawrbav heulof aer ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer nuikhanr shir mae laf nar, Miqyaer nuikhanr shir duidui mae arlawq. Yawrbav-euq nuijan daefle ngae nae tiqjeq maqanr ni maqjav ni lawr, daefle lof-aer or ir khawf ni tiqjeq maqanr ni Miqyaer jawrgar ya of khof ler nga laer lawr. Nar ghawqmya pov aqdui ha lawr, mrmyawq keuka yawqha pyurshuir myawqganq teu, yawqha shir-eu nar yawqha nae tiqkawv lof yurlef nya ngar saq khoernav ni gaq-eu mae arlawq. Heulof aer nga laer pyurshuir myawqganq-anr taqgaq laer aermawf maqngeur arlawq. Pyurshuir myawqganq maqloq-a laer aer jir aermawf jir maqngeur. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, pyurshuir myawqganq maqaer yawqjeq navluf loq mae laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, yamq lawr tsaqlar ngae arlawq, Miqyaer aqyawf aryamq aqyawf-aer pawv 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 paev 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 laer Miqyaer bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aerkhawf ni nawq ngaq daefzir Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq ghaq nar arlawq, haeqgar mrmyawq gar pyurshuir myawqganq heugar taef-aer khanqlanr khanqlanr-ir daef ngae tiqjawr arsaq saq-ir ngae arlawq. Pyurshuir myawqganq teu nae bi-eu yawqha nawq ngaq nuima bi-eu pyawr ghae nae lawq, haeqgar Miqyaer lafkhoer, Miqyaer-anr lawq, pyurshuir myawqganq teu tafler byov-ir jir ngae tiqjawr haeqgar nae nuima khawf tafler gar kharjir-awr nae, nuima ghaq baq baq-awr arsaq saq-ir ngae arlawq, pyurshuir baqdanae jawr-ir deuq khawf jawr, pyurshuir baqdanae yawqha yawqha lavsaef deuq khawf jawr, pyurshuir baqdanae ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq, luq-ir saer-ir gar aqdui ha khawf yagaq ma lawq arlawq. Nar teumirnae, Yawrbav daefzir arlawq, shaqzanq jeq aqyawf jawrmir kharjav mrmyawq keuka dawqtawvluf hawr aqyawf yaq dawqtawvluf tiqnan lafkhoer saf laer ghae jir ngae tiqjawr aqyawf noeqshaq duidui mae laf nar noeqshaq duidui mae lawq. Khoertaef maqngeur, tiqnan par keuvlar ngae laer taq nga arlawq. Nymr gar tiqnan par keuvlar ngae naef saqdaq Miqyaer-euq maeqshi parlar-euq mae. Khoerngae pov ni naef saqdaq arlawq, Miqyaer maeqshi lawq, taf khaerdeuq daer lekeuq nae le-euq mae. Haeq-eu pov khawf ni tiqpov par le nga. Tiqpov par le ngae tiqjawr arlawq, naef saqdaq-anr Miqyaer aer-eu nga, Nawr Yawrbav kharjawr kharjav-eu jeq-anr lavcawv jir-eu khawf, Yawrbav nuima maqcawv zifluf-eu mae. Miqyaer, Nawr Yawrbav kharjawr jav lavcawv jir khawf nae serlmr Yawrbav arnavni zif nga, nawr mawr ma laf laer Miqyaer aernaeq-euq mae lawq. Heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr arlawq, khoerngae naef saqdaq aqjeq aer nga nar, aqyawf shaqyoeq hawr-eu shaqjir-anr toeqciv nar, aqyawf tiqpov taef-aer nawq-anr byaerdzae-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a. Naef saqdaq jeq nar nar, mrmyawf keuka dawqtawv lavcawv jir ardeuq bae nar mrmyawf nawr yawbav mrmyawf teumyav myav shawr nya bifnaeq beu laer ngae tiqjawr Miqyaer lawq. Shawr zanq jeq yawbav kharjawr mir kharjav dawqtawvluf her taf laer byov lav byov jir khawfni arlawq. Yawbav aqyawf Miqyaer-anr iqbax maqtaf. Nar naef saqdaq aer-eu, nyiq pov tiq pov par nae, aqyawf-euq shaqyoeq hawr-eu aqyawf-euq shaqjir-anr toeqciv nar, toeqciv nar, shaqyoeq hawr-eu shaqjir de, shaqyoeq hawr-eu shaqjir gar toeqciv nar, aqyawf nawq-anr yaqkhaer ya-awr nae nawq byaerdzae taef-a. Naef saqdaq Miqyaer naeq-awq lawq. Haer khoerngae Miqyaer aer-eu, aqyawf daef-eu jeq-anr maqtoeqciv-aer nawr aqyawf kharjan, nawr aqyawf kharjan mawf-eu jeq janrnya taef-a. Aqyawf daef-eu jeq-anr maqtoeqciv-aer nawr aqyawf kharjan mawf-eu jeq janrnya taef-a. Aermawf-eu jeq-aq, Yawrbav-euq daef hawr shir khoer-aq, arlawq Miqyaer-euq lafkhoer jav nga. Aerkhawfni, Miqyaer-euq jeq par naeq nga, daef-eu aqyawf-euq daef-eu jeq-anr nawr, aqyawf daef-eu jeq-anr maqtoeqciv-aer nawr aqyawf-anr kharjanr mawf-eu jeq janrnya taef-a. Aermawf-eu aqyawf mawrdov shiqshaq jir nawr shaqyoeq shaqjaev nga kharjanr mawf-eu jeq janrnya taef-a laer aernaeq-euq mae. Miqyaer kawq par bif mae lawq. Par gui tawf-aer ma daef lawq. Aqjeq pyeuflar nga laer par gui tawf-aer ma lawq. Khoernar, naef saqdaq Yawrbav-euq uqdzanr larghanr nae aqkuir paeqzar keuvni juif dui nar duidui-eu shaqciq biciq lar-euq mirnae, Yawrbav khaqlaer jav gar nuir-awr, oeqlanq pyaeq yur-awr jeqluf-eu mae. Yawrbav shaqzanq nargawr heunavni yadaq-eu khawf, Miqyaer-anr dawqdoer maqngaeq-aer iqbax maqtaq laer aertaq mae lawq. Yawrbav arlawq, Miqyaer naef saqdaq-anr aqkawq bifnaeq-awr nae aqyawf shaqjir-awr shaqyoeq-awr oke nawr janrnya taef-a. Aerkhawfni aqyawf daef jeq-anr tiq daef jeq nar nawr taq toeqciv-aer nae. Aermawf jeq-aq, Yawrbav daef hawr shir-eu Miqyaer lafkhoer jav nga. Aerkhawfni shaqjir-awr shaqyoeq heugar nawr aqjeq janrmawf ya janr-awq aer ngae tiqjawr lawq. Naef saqdaq Yawrbav jeq janr nar, uqdzanr larghanr nae nar beuba uqduq nae nga lawq lawq. Uqdzanr larghanr nae aqgar keuv nga nar, aqkuir paeqzar keuvni nar, uqduq nae aqkuir keuvni nae nar mawrdov dovlanq aermawf arlawq. Uqduq-anr nae aqkuir keuvni mawrdov dovlanq ni arlawq. Aqjeq bi nga nar, yawqdui yawqdui nar duidui-eu shaqciq biciq lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, iqnan aqbur lar nga arlawq. Aqbur สวัสดีค่ะ nae sher. Uqduq tanq ma de nar. Yawqha navluf-aer aqyuif nyir deuq arlawq, ngaqbur lar anr ngaq nymrcif aqghoe janr nae lar anr maqsiq nga arlawq. Iqbax sharpyaeq ma de arlawq. Iqbax sharpyaeq ma aqyawf, aqyawf-eu gar ngar รายการ janr ngae aqyawf gar lafnyir paw bijawr gar nae lar anr nga. Aerkhawfni arlawq tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Aqbur ma nar tiq ni, garni lar de, garni de, nymr par jawr de, Nar, Yawrbav arlawq, aqjeq bi-aer nar, uqdzanr larghanr nae aqkuir keuvni shaqciq biciq nga. Nar shaqciq laer ngae tiqdeuq lafduimaf shaqciq ciq teu-awr, tiqdeuq nar shaqciq ciq teu aqjeq ghaenya nga nar, tiq hmq-anr nae, heu hmq tiq hmq ciqjir nar arlawq, tiq hmq ciqjir nar shaqciq teu khaerpav tiqciq sar tiqciq tiqciq-aer siq dovlar nae shiqciq ciqsar nae hmq nar maqtaqler deuq jir jawr nga. Nar, Yawrbav mawrdov sharnoeq sher arlawq, aqyuif nyir deuq. Yawrbav aqyawf shaqciq ciq-eu, uqdzanr larghanr nae ba aqkuir paeqnya keuvni mawrdov dovlanq ni shaqciq ciq-eu laer aer-a arlawq. Arnavni narpaq ngaq tiq, shaqciq nar beu laer yawhuiq huiq laer nga lawr-awr, shaqciq nar yawhuiq deuq mae arlawq. Shaqciq ciq teuv maqngeur de. Shaqciq jir nyiq jeq baw-a baw jeq nga. Shaqciq ciq teuv nar arshir taef-aer tiqdeuq lawr, arshir taef-aer tiqdeuq, khoer arshir taef-aer hmq jir, yawduima nar, yawduima nar nya arlawq. Nar aer-awq ni, shaqciq yawhuiq khoerdeuq nar beu laer lawr, maqawq lar yawkeuvni, bawr iq ni nerceuv ni lawr, bawner taq nae nar mae lawr, shaqciq nar beu. Aqyawf maqawq lar yawkeuvni aqdui ha yadawq mae lawr, maqawq lar nar jir laer lawr, awqlar-awr nae aqyawf maeqbyan hi daeqdov nae maqngeur nar, maqtaqler-eu lawr lawr. Arlawr, shaqciq teu tiqsiq awqlar gharduq Nyiq nan smq nan aerghaq tsaqtsaq ni nmr yadawq jeq mae arlawq. Tsaqciq tiqciq teu maqtaef-a nar, sharnoeq sher yawbav daefzir uqjir lar ngar nae ba aqkuir keuvni, tsaqciq biciq-aer nar maqtaef-eu. Nar arnavni nar maqnar aqyawf lawr, aqjeq oeqlanq pyaeq yur-awr nae, aqyawf-anr cawba lawr, cawba jir tiq-aq, aqyawf miqyaq janr-aq ni aqyawf miqyaq khawf aqyawf miqyaq-anr maqcaw, aqyawf miqyaq khawf aqyawf-anr maqcawba nya lawr. Nar oeqlanq pyaeq khoer yur-awr nae, aqyawf narlar nae awqlar hmq-anr laer oeqlanq pyaeq khoer nae paev nar beu, maerbyan her paev dov nar beu arciv maqgar lan. Nar mawrdov dov lan ni sharnoeq sher, yawbav mir maqshir ngaq-aer le. Mawrdov dov lan ni shaqciq biciq-eu tawq-aq, Aqda Miqyaer-or laer lawr. Arlawr, dzaq khawf maqdzaq nya tiqsiq nar deuq arnavni shaqyoeq saqlaq keuvni gar peuq-ir paq khoer navni nar-eu beu lawr lawr shaqciq teu. Nar mawrdov dov lan shaqciq biciq-a. Iqnan aqyuif nyir deuq iqnan nawq ngaq daefzir nawr aqgeujeq shaqciq ciqluf le lawr. Aermawf-eu dzaq shaq-eu zanq aqgeujeq yatanq puq le. Yawbav dov-aer shaqciq, shaqciq khoer beu, yawbav nar beu nymr shaqciq-eu beu heu beu nymr aqdui ha daefzir nar beu shaq zanq aqgeujeq yatanq puq-aq nawq gharduq nawq ngaq gharduq shaqciq nga khoer-aq lawr. Nar shaqciq khoer awqlar nae maqdaef dov khoer keuvni lawr, yawduima-aer shaq nga. Nar teumirnae, aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mir-a. Nawr aqgeu jirdzaq-eu shaqciq ciqnmq nawr khawfni, Miqyaer maqlavtaq nae nya shaqciq tiqjeq maqjav ya arlawr. Teumirnae, ghaq bifmawf mir-a de arlawr aqyuif nyir deuq. Nar yawbav-eu daefzir aqyawf lawr, arnavni teunavni keuvle khawfni yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq aqjeq nga nar, yawbav Miqyaer-anr dawqdoer tiqdawq-iq maqngaeq uqtaf iqbax khawf maqtaq laer aertaq arlawr. Nawq ngaq nae beugar mya laf aqyuif nyir deuq. Hawmya pawv aqdui ha lawr yawqha nawq ngaq daefzir lafkhoer shaqzanq keuvle ngae arlawr. Shaqciq ciqle shaqzanq deuq shaqciq ciqle ngae arlawr. Miqyaer-or nawr ngaq nae jawr mae laf, Miqyaer-or nawr gaq-ir, Miqyaer-or nawr ngaq byaerdzae le laf laer lawr. Ghaqmya pov hawmya pov narhaq dawq dovlar. Aerkhawfni haeq gar yawbav lawr Miqyaer-anr aqyawf Miqyaer-or ngaq aqjeq mir bi keuvle laer narhaq dawq maqngeur lawr. Yawbav aqyawf daefzir arlawr aqyawf-anr keuvle heu Miqyaer lawr, Miqyaer nae, Miqyaer aqlaf lafkhoer aqjeq keuvle teurle khawf Miqyaer aqlaf lafkhoer jav mae laer nga. Aerkhawfni, yawbav aqyawf Miqyaer-or laer arcaev bafkaq coer nae yawf-anr kurkhof naeqlaf-eu laer aer-eu khawf jav taef-a arlawr. Aqyawf jir Miqyaer maqngeur beu arlawr tsawrhaq beu. Aerkhawfni aqyawf iqbax taq-eu dzerdzaq-anr nae maqngeur-eu, Miqyaer-or heunav nar bi nar nar-awq ni ngaq-anr kurkhof naeqlaf laer khawfni aer-eu paq. Aerkhawfni iqbax taq dzerdzaq nae maqngeur lawr. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer shaqzanq jeq shaqciq lof-aer shaqzanq jeq keuvle ngae, nuima lafkhoer noeqshaq khanqlanr jeq khawf ghawqmya jeq javlar taef-a arlawr. Aer-eu awq nga laer keuvle ngae-aq maqawq nya arlawr. Tiqkawv mya nawr ngar tiqkawv mya ngar jir tsawrhaq ma arlawr. Yawqha nawq ngaq daefzir keuvle ngae, heu nuima lafkhoer keuv shaqyoeq saqlaq teu peuq-ir paq-aer khoernavni lawr, deuqlar-eu jeq jir yapuq yamawr mya lawr. Aerkhawfni, heugar keuv keuv-awq ni Miqyaer nawq ngaq shirgar keuvni maqbi keuv-ir naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Teumirnae haeq gar nae saqdaq-anr Miqyaer aernaeq khawfni, yawbav-anr tiqciv nya taef aerkhawfni aqyawf-eu daefjeq nawr tiqjeq taqjanr laer aernaeq lawr. Yawbav arlawr, yawbav daefzir keuvle teurle aqgeujeq keuvle teurle lawr khawfni, aqyawf Miqyaer nuijan heu maqbyaerdzae-a arlawr. Miqyaer jan heu nuijan heu zif duidui mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr zif duidui mae de. Pargui tawf ma arlawr. Ircaf-aer ma de arlawr. Khoerngae, yawbav-euq miqyaq arlawr. Khoerngae yawbav-euq miqyaq, yawbav aernaeq-eu, Nawr nymq-mr keuvni sarjax zif-eu le siq laf. Nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq. Khoerngae, yawbav aqyawf-euq miqzaq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, tsawrghuq uq-ir-euq zaqmiq aqbur lof-aer ngaeq-eu nga. Aqdui Miqyaer-anr nae yawmuiq jeq hageuf-awr, maqmuiq jeq-anr-aq maqhageuf-a laq. Khoernar, yawbav-euq cawq smr ghaq lar-awr jacawq ngae, yawbav iqbax mr-euq mirnae yadaq ngar-a laer iqbax bi aerdov laer laejae-eu mae. Yawbav aqyawf yawbanq maqanr-eu gar heulof-aer aqjeq ghae-eu yadaq-eu nga laer noeq maqdov-eu khawf, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer noeqsiq taq-awr, aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq jir taq-euq mae. Haeqgar tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma lawq. Aqyuif nyir dawq khoerngae lawq. Yawbav khoernavni yakaq yadaq luf ngae lawq. Aqyawf oeqlanq pyaeq yur yur aqyawf shaqciq khoer laer kawv kawv-aer saqluf ngae, aqyawf miqyaq yawr jeq-aer nga nar, aqyawf miqyaq jir jawr mae lawq. Yawbav nae, Nawr nymq-mr keuvni sarjax zif jawrle siq laf. Nawq Miqyaer byaerdzae-eu yaqkhaer yaq-awr, nawq Miqyaer byaerdzae-awq. Aernaeq nar, yawbav nuijan ghaq baq-ir ni, Aqyawf dawqpae jawr-eu tsawrhaq arlawq, yawbav aqyawf miq-anr naef saqdaq khawfni zmq-anr nae janrnya nga. Khoer aqyawf miq arlawq, nawr Miqyaer byaerdzae-awr nae yaqkhaer yaq-awr nae shir-awq. Aermawf nar, yawbav miqyaq maqngeur lawr, yawbav miqyaq narkhan baw jawr nae naef saqdaq khoer hmq-anr bi hawmawr mawf nya de arlawq. Yawbav miqyaq naef saqdaq nga aermawf maqngeur arlawq. Aqyawf narkhan baw jawr nae mrluf-eu naef saqdaq khoer hmq-anr bi haw, or ghaq-anr bi hawmawr mawf nya arlawq. Yawbav miqyaq yawbav nae, nawr beu uq-ir taq jeq nga-iq, nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq. Arlawq, arlawq nae khoerngae arlawq, yawbav aqjeq aerkhof naeq nga laer nar, nawr-aq tsawr uq-ir nga. Tsawr uq uq-ir-eu tiq ghaq lof-aer dur nga. Uq-ir nga aermawf maqngeur arlawq, tsawr uq uq-ir-eu tiq ghaq lof-aer nga. Yawbav nae aqyawf miqyaq nar, nawr tsawr uq-ir nar tiq ghaq lof-aer dur nga, aqyawf-anr tov lof-aer lar mirnae lawr. Ghaq maqbif-eu uqtaf, aqyawf-anr yaqkhaer yaq-awr nae shir-awq laer paraer lar-eu mirnae, yawbav aqyawf miqyaq aernaeq-awq lawr. Nar, aqdui ha yawbav nae ngaeqnaeq-eu dawq heudawq yawduimaf ghaq ya nya lawr nga. Aqdui ha Miqyaer jawrgar yawmuiq jeq ya ngae, or Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de, or Miqyaer-eu jaceuq ma de, or Miqyaer bifnaeq laf guiqlanq huiqma de laer geuf-awr nae-aer, maqmuiq-eu jeq aerlawq, aermawf jeq shaqzanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-or, shaqzanq jeq heu bi keuvle heu-aq, ngaq-euq daefzir-eu nuijan bi zif larni, haeq heugar nawq-eu dawqpae navmaqtser jiv zif larni, Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer shaqzanq-eu gar laer khawf ngaq nae tiqkawv lof jawr nae, shaqzanq-eu gar nae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf mae. Miqyaer ngaq nae jawr mae laer, nuima siqdan ghae heu hmq Miqyaer lawq bisiq mawf nga. Yawbav lof-aer aerkhawf ni iqnan nawq-eu nga daefzir yawmuiq jeq hageuf ngae Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer aer-awr, shaqzanq jeq keuv nae Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer aer nya-eu teu-aq lawq yawcuiv nga. Nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma, aqyuif nyir deuq. Shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr lawq, shaqzanq lafkhoer nae khawf ni Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae. Aqmeq. Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae. Miqyaer nawq ngaq-anr sheuqghae naeq nmr mae. Miqyaer nawq ngaq-anr ghaq bifnaeq ma. Aqdui ha ya ngae jeq Miqyaer ngaq nae jawr mae. Aqjeq aqjeq keuvle teulof khawf ni Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer ngaq nae jawr mae. Ngar Miqyaer lafkhoer siq ma. Nuijan hu ngaq-awr lawq, nawr ghaq baq baq lar ngae mae, shaqzanq jeq keuvle ngae mae, aqgeu jeq keuvle teurle maqtaef, Yeqsur-or guiqlanq huiqma de, Miqyaer nawr ngaq nae jawr mir guiqlanq ma. Yawshawr sar ngaq nae jawr nae sheuqghae naeq nmr mae, cawba naeq nmr mirnae khawf guiqlanq huiqma laer jaceuq ngae tiqjawr shaqzanq teu ghawqmyanrni maqjawr nya nga lawq. Yacaev byov nga, yacaev dov nga, maqjawr nya nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq shawr duidui Miqyaer pyeuf mirnae, Miqyaer baoq dawq yawqjeq navluf-anr khoertav ghaqler jir mirnae arlawq. Yawqjeq navluf khoertav ghaqler jir mirnae, yawqjeq navluf khoertav ghaqler jir mirnae arlawq. Miqyaer-euq baoq dawq yawqjeq navluf khoertav ghaqler jir mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, shaq-eu yanq-eu jeq teu yacaev byov nga. Arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer, aqgeu jeq-eu shaqzanq jeq keuvle mawf taqtaq arlawq. Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae, nawq ngaq nuijan heu arlawq, siq nar, zanqler paq-aer ghae jeq yamawr nga. Arlawq, nar Yawrbav aqyawf miqyaq taef aqyawf-anr yawdoer ngaeq maqnga arlawq. Aqyawf cawq smr ghaq arlawq, cawq deuq khawfni aryaer huiq nga arlawq. Yawrbav cawq smr ghaq Yawrbav jawr mir lar-awr nae, Yawrbav-or, nawr tiqjeqpaq mrlaeq mirnae nga. Nawr aqjeq iqbax javle laer yawmuir par sharnoeq nae iqbax sharpyaeq-awq laer lawq. Aqyawf-anr kaqtir kaqtir-aer aer nga. Nar Yawrbav yawq, ngar tiqjeq maqmr laeq taq le. Ngar yawbanq yawlaeq laer tiqjeq maqmr laeq taq le laer lawq. Yawrbav aqyawf cawqdeuq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Miqyaer-aq yawmuiq mae. Miqyaer lafkhoer siq nar, aqyawf Miqyaer lafkhoer siq mirnae, ngaq daefzir-aq Miqyaer aqlaf lafkhoer jav mae. Yawrbav aqyawf cawqdeuq smr ghaq aernaeq, nawr tiqjeqpaq janrlaeq taq jeq nga, nawr tiqjeqpaq yaf taq jeq jav jeq nga-iq, nawr iqbax tiqjeqpaq anr jeq nga-iq laer aqyawf cawqdeuq lawr, aqyawf kaqtir kaqtir bi aer dov, bi aer dov laer aer ngae tiq, Yawrbav aernaeq, ngar tiqjeq maqjanr laeq taq, tiqjeq maqmr banq laeq taq, ngar Miqyaer maeqshi, ngaq daefzir lawr Miqyaer aqlaf lafkhoer jav mirnae, Miqyaer dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawf lawr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq nga laer byacaevmawr mawrlar mae lawr. Aqyuif nyir deuq, nawr ngaq daefzir lafkhoer tiqjeqpaq yaf taq jeq jav ler laf? Miqyaer maeqshi yaf taq nya-eu tiqjeq maqjav nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer iqbax arcuiv cuiv taef khawfni tiqpawf-iq maqya ler-eu Miqyaer pyeuf mirnae, aqjeq mirnae maqya ler nga nar, Miqyaer-aq shawr duidui-eu shawr duidui shawr duidui Miqyaer pyeuf mirnae, nawr ngaq daefzir lafkhoer Iqbax aer ngae tiqjawr lawq, tiqghaq paq-aer iqbax maqpyaeq-eu laf, tiqghaq paq-aer nawr noeqbanq noeqlaeq nyiq jav laf, tiqghaq paq-aer nawr ya aernaeq nyiq jav, aqgeu jeq-awq pyeuf nya taef-a lawq. Teu yaftaq nyiq jav nar haeq nymrciq nae iqbax sharpyaeq-awq lawq. Yaftaq nyiq maqjav nar-awq nae, ok, maermi yawbaf-anr sar maqjav nar khawf ni dir. Arlawq, nar teumirnae yawbaf daefzir lafkhoer aqyawf tiqjeq maqmr le taq mirnae tiqjeq maqjav. Ngaq daefzir Miqyaer lafkhoer jav mae, Miqyaer siqnya mae. Aqsurghaq yawqha-anr lawr nyaef doer aer doer lar-eu lawr khawf ni, yawqha nuima lafkhoer shawrjaev ni siqnya tiqjeq-aq, Miqyaer maeqshi ngar yaftaq nya tiqjeq maqjav laer teumirnae nuima shawrjaev ni ngae nar, arsaq saq-aer ngae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-awr Miqyaer lawr laer pyaeq khawf naeq mae lawq. Teumirnae nawq ngaq daefzir lafkhoer haeq laer ghaq bif mawf nya. Yawtsaq yawdawr dawr lafkhoer yawdaef daef-awq laer lawr, tsaq dawr lafkhoer yawdaef daef-awq. Yawtsaq yawdawr khawf muiq-a, tsaq dawr khawf muiq-a, lafkhoer yawdaef daef nar arlawq, Miqyaer maeqshi yaftaq nya tiqjeq maqjav mirnae, iqnan nawq-anr janr doer lar-eu, aer doer lar-eu, ngaeq doer lar-eu cawqdeuq khawf ni yamawr taef arlawq. Jawrghawq jawr daef yamawr taef. Aerkhawf ni ghaq baqbaq ni nawr shawrjaev ni Miqyaer maeqshi yaftaq jeq tiqjeq maqjav shawrjaev ni ghae ma laer nar, tiqjeq guv maqloq-a arlawq. Miqyaer maeqshi shawrjaev ni nuima taq-awr nae, yawbaf lof-aer zifdan ni, Miqyaer ngaq nawr ngaq daefzir Miqyaer lafkhoer jav mae laer zifdan ni nyaef cuf taq ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dov nae Miqyaer gar mr mae arlawq. Ok, par gui tawq ghae ma siq arlawq, aqyuif nyir deuq de. Gui tawq ghae ma arlawq. Gui tawq ghae ma de. Khoerngae, Miqyaer yawbav-euq cawq khoer smr ghaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawbav lof-aer maqtsaq maqdawr nga. Nawmaf khaeq-awr khav-eu jeq-anr nae yabuq-ir ni yawbav nae guiqlanq bishar cawq. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu, mr-awr khaeq-awr khav-eu jeq-anr nae yabuq-ir-euq mae. Yawbav arnavni yadaq-eu khawf, sarjax zif-eu mirnae, Miqyaer yawbav-euq nargawr bi taqler-awr, yawbae navmaqtser pyurshuir myawqganq hawr-eu jeqzaq nyiq myav byanni bimyaq lar-awr, yaqyo shiq ghaq zaqmiq smr ghaq parbi jawrle-euq mae. Aqnyir nyir dawq haeqgar lawq. Haeqgar nymr gui-aq gar yawbav daefzir lafkhoer Miqyaer yawbav-euq cawq smr ghaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf, arlawq, nawmaf yawbav lof-aer maqtsaq maqdawr nga. Nawmaf yawbav lof-aer maqtsaq maqdawr nga. Teumirnae aqyawf cawq smr ghaq arlawq, yawbav-anr nyaeflaeq-eu povlaeq-eu laer khoerjir dzaq-anr dovlar nga lawq arlawq. Yawbav nawr tiqjeqpaq laer nar-awq ni iqbax bi sarpyaeq laer kaqtir kaqtir aernar-ni janr mirnae, Miqyaer yawbav, arsaq saq-aer ngae arlawq, Miqyaer yawbav cawq smr ghaq jeq aernar, nawmaf maqtsaq maqdawr nga. Nawmaf arlawq, khaeq-aer khav jeq-anr nae yabuq-ir ni, arlawq, yawbav-euq cawq smr ghaq khaeq-awr khav jeq-anr nae yabuq-ir ni aqsurghaq nae guiqlanq yabi shar nga nar, yawbav nae guiqlanq yabi shar caw naeq nga. Yawbav nae guiqlanq bi shar caw naeq nae maqngeur nar, nawmaf khaeq-aer khav gar nae maqya buq-ir-a laer aermawf geuf nga arlawq. Teumirnae arlawq, yawbav cawq smr ghaq khoer arlawq, yawbav nae guiqlanq bi shar caw-awr nae taef-aer khaeq-aer khav gar nae yabuq-ir-aq. Nar teumirnae aqyawfmaf khoerlof-aer mr khawf khaeq-aer khav jeq nae, yawbav nae guiqlanq shar caw naeq mirnae, aqyawfmaf, aqyawf cawq smr ghaq lawr, yawbav cawq smr ghaq khoer khaeq-aer khav gar nae yabuq-ir-eu mae. Yawbav arnavni, yawbav aqyawf daefzir arnavni yadaq lof khawf arlawq, aqyuif nyir deuq arnavni yadaq lof khawf aqyawf sarjax zif-eu mirnae, Miqyaer yawbav-euq nargawr bi taqler-awr, yawbae navmaqtser guiqlanq nyiq myav bifnaeq mae arlawq, guiqlanq nyiq myav bifnaeq mae. Aqjox nga laer nar, yawbae manq yawr arlawq, jeq mawrner teumaf lawr, yawbae jav navmaqtser nyiq myav bifnaeq-awr, nyiq myav bifnaeq-awr, nyiq myav bifnaeq-awr nae, yawbav yawbae aqli shiq ghaq aqbur smr ghaq yawbae jir jawr maeq lawr lawq. Aqli shiq ghaq aqbur smr ghaq jawr nae shirjir maeq lawq. Aerkhawf ni nyiq myav parbi naeq lof-aer haeq heu pov khawf ni arlawq, yawbav aqyawf-eu, yawbav aqyawf-anr lawr, aqli shiq ghaq hawr-eu aqbur smr ghaq Miqyaer parbi khofnaeq mae lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawbav daefzir lafkhoer aqyawf sarjax zif-euq mirnae, yawbav aqjox shaq-eu jeq yadaq aqyawf pyurshuir myawqganq dawqtawv byov-ir, zaqdeuq zaqmiq yaqyo yaqmiq deuq-awq dawqtawvluf smr-ir jir-awr nae, aqyawf daefzir nargawr aqgeu jeq keuvle lawr khawf ni, arsaq saq-aer ngae aqyawf siq mirnae lawr, nuima siqdan ni jav-euq mirnae, nuima siqdan ni ghae-euq mirnae, arsaq saq-aer ngae-aq, yawbav daefzir Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq khoer lawr, nyiq myav byanni guiqlanq bifnaeq gar yamawr-eu mae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, laer ghaq bifmawf mir-a. Iqnan nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq-anr yatanq puq, aqgeu jeq-anr nawr yadaq luf lawr maqsiq. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer zif-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awq. Miqyaer lafkhoer zif nar Miqyaer lawq, nawq ngaq-eu daefzir-anr zanqler paq ghae jeq Miqyaer mrnaeq laf gar yamawr taef-a lawq. Teumirnae jawrgeuf-eu jeq-aer lawq, shaqzanq nargawr-aq iqbax-euq baqdanae taef-aer keuvle teurle-euq maqngeur-a. Tiqdawq nav-aer laer noeqmaeq-aer lawq, nargawr teu-aq nawr tiqjeqpaq mrnaeq mirnae mae, iqbax baqdanae mae laer lawq. Nargawr yawqjeq navluf iqbax baqdanae keuvle teurle-euq maqngeur-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga Yawrbav iqbax anr mirnae nargawr keuvle maqngeur-a arlawq. Naef saqdaq aqyawf nuijan khoer ghaq-anr, Miqyaer jan nuijan khoer ghaq-anr lavcawv mawf mirnae lawq. Miqyaer jawrgar le-aer sarler ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae-aq, Yawrbav nuijan teu ghaqbaq maqbaq ya lawq. Nuijan shif-eu mirnae arsaq saq-aer ngae-a lawq. Yawrbav daefzir nargawr jeq aqgeu jeq keuvle lawr khawf ni Miqyaer shif khoer shifdan ni shif-eu mirnae arsaq saq-aer ngae-a lawq. Aqyawf daefzir nyiq myav myavni guiqlanq za-euq mae lawq. Nar, Yawrbav hawr aqyawf cawq tsawrhaq Miqyaer ngaq-anr saef-eu lawr khawf ngar aqyawf-anr ghoe ma lawq. Iqnan aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq, Miqyaer ghoe-eu teu aryaer huiqdui dui mae lawq. Miqyaer ghoe-awq, Miqyaer ghaq ghoe-awq lawq. Teumirnae Yawrbav-eu daefzir lafkhoer shaqzanq jeq keuvle aqgeu jeq keuvle lawr khawf ni iqbax baqdanae keuvle maqngeur-a de lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir yapuq yamawr le heu, nawr Miqyaer lafkhoer nuijan ngaeq-aer shif nar ngaeq-aer arlawq, ngaeq-aer yatanq puq-eu teu shaqzanq jeq teu arlawq, Miqyaer maqbi keuvle nar maqkeuvle nya. Aqjeq mirnae nar, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr hageuf jawr-awr Miqyaer yapyeuf-eu nar, nawq ngaq daefzir Miqyaer lafkhoer jav mirnae lawq. Daef jaeq-awr shir jaeq Miqyaer lafkhoer jav mirnae lawq. Teumirnae shaqzanq teu nargawr jeq teu keuvle teu, nargawr jeq teu ngar heu nargawr heu nargawr heu baqdanae ngaq-anr iqnan heulof nar-aq heulof maqbi noeqmawf nya arlawq. Nargawr yawqjeq navluf iqbax baqdanae pyeuflar mae laer heulof maqbi noeqmawf nya arlawq aqyuif nyir deuq. Nar, tov-aer nar mar-iq nargawr teu-aq aqjeq mirnae nar lar laer nar, iqbax baqdanae maqngeur jav mae aqjeq mirnae nar lar, uqshoe nuijan baqdanae jan shif-eu heugar lawq, nuijan heu shif-eu heugar nae naef saqdaq lawq, Miqyaer jan paw ghaqbaq bibaq ir-awr Miqyaer maqpar bi jan ni laer ghovpyawr laer laejae nga arlawq. Teumirnae yawkhav khav-aer saqtiq ya jav nga arlawq. Nar, haeqgar nuinoeq hmq iqbax baqdanae nargawr teu keuvle mae-aer nuinoeq teu hmq lawq bi yurcaev mawf nya arlawq. Nargawr aqgeu jeq nargawr maqkaq arlawq, Miqyaer maqlav taqnaeq nya nargawr tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Aer tov nar ma, aer-awq lof-aer keuvle nar maqawq-a nyir saqlaq maqngeur mae arlawq. Aer-awq lof-aer keuvle ngae nawr maqawq nya. Aerkhawf ni, jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer nae ghaq yur-aq laer heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Aqyuif nyir deuq de ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae nuijan ghaqbaq maqbaq ni Miqyaer lafkhoer nuijan shif-awr nae jan shif-awq laer ghaq bimawf mya arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma taef arlawq. Nymrcif haeqgar ngaq nae jawr nae cantae cantae haw naeqlaf. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ngaq bur lar-anr taq-anr nae mirkhanq suqsaq lof dur nga. Aqjeq janr jawr maqsiq gar aqgeu janr nae caev-anr laf maqsiq. Aerkhawf ni arlawq, aqyawf lar-anr mirnae, aqyawf lar-anr mirnae khawf ni, ok, aqyuif nyir deuq nae yamawr joer nga lawr lawq. Nymrpar nuir-awq, nymrpar nuir, nymrpar nuir-awq, nymrpar nuir-awq. Teumirnae aergar nymrcif comment bof laf nga arlawq, comment bof laf nga tiqpov gaq de arlawq. လူသားထဲက လူသားဖြစ်နေတဲ့အတွက် မထင်မှတ်ဘဲ ဝင်လာတတ်တဲ့ မုန်တိုင်းက ပြင်းထန်တဲ့အခါ ခံနိုင်ရည်အားတော့ မရှိဘူး။ ဘယ်က ဘယ်လိုစရမှန်း မသိတဲ့ အခြေအနေ ဖြစ်လာတတ်တယ်။ ခွန်အားရပါတယ် ဆရာမ။ ဟုတ်ပါတယ်။ လူသားဖြစ်တဲ့အခါမှာ လူဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ မလွယ်ပါဘူးနော်။ လွယ်တယ်လို့ မပြောဘူးနော်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီမလွယ်ခြင်းထဲကနေ အရာအားလုံး အထက်မှာ စိုးစံနေတဲ့ ဘုရား ရရှိထားတဲ့လူရဲ့ အသက်တာထဲမှာနော် ဒီယုံကြည်ခြင်းက အမြင့် ယုံကြည်ခြင်းက အမြင့် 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 စွဲစွဲမြဲမြဲနော် အမြင့် ပြောချင်တာက ဒီယုံကြည်ခြင်း ခိုင်မြဲဖို့ အရေးကြီးတယ်။ Foundation ပေါ့နော်၊ အခြေခံက အရေးကြီးတယ်ပေါ့။ ဒီယုံကြည်ခြင်း အရမ်း ဘုရား၌ ယုံကြည်ခြင်း ခိုင်မြဲတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးပဲ ကြုံရ ကြုံရပေါ့နော်။ ဒီယောဘရဲ့ အသက်တာလိုပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားကလေ မလွတ်မြောက်နိုင်တဲ့ အခက်အခဲဆိုတာ ဘုရားမလုပ်ပေးနိုင်တဲ့ ဘုရားမတတ်နိုင်တဲ့ အခက်အခဲ ဘုရားမကျော်ဖြတ်နိုင်တဲ့ မပေးကျော်ဖြတ်ခိုင်းတဲ့ အခက်အခဲဆိုတာ မရှိဘူးဆိုတဲ့အရာကို ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို ဒီည ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ သက်တာထဲမှာပေါ့နော် ဒီည အပြောပဲမဟုတ်ပေါ့ ယောဘရဲ့ အသက်တာလိုပဲ ယုံကြည်ခြင်းမှာ ကျမတို့ မြဲမြဲစွဲကိုင်ဖို့ အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်။ ဘုရား၌ ဒီယုံကြည်ခြင်းကို ကျမတို့ စွဲကိုင်တဲ့အခါမှာ အသက်တာထဲမှာ အခက်အခဲတွေ ဘယ်လိုပဲ အနာရောဂါလို့ပြော အနာရောဂါပေါ့နော် အခက်အခဲ ပြဿနာ အနာရောဂါတွေ ကျမတို့ ကြုံတွေ့ရပေမဲ့ ဒီအရာအားလုံးထဲမှာ စိုးစံနဲ့ ကိုယ်တော့်ကို ယေရှုဘုရား ကိုယ်တော် အရာအားလုံးထဲမှာ အောင်မြင်တဲ့ ဒီအနာရောဂါထဲကနေ လွတ်မြောက်ခြင်း ကိုယ်တော်ပေးလို့ ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီအနာရောဂါထဲကနေ လွတ်မြောက်ခြင်းအခွင့်ကို ဘုရားက ပေးမှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်လို့။ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် 40 ကျော် 50 နီးပါးရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတော့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ အခုဒီမှာ ကျွန်မရဲ့သမီးလေး လာပြီးတော့မှ အလုပ်ရှုပ်နေတဲ့သူ ကျွန်မအပြင်မှာ ဒီကလေးမလေးတစ်ယောက်နဲ့ ထားခဲ့တယ်။ ဘယ်အချိန် ပြေးဝင်လာလဲမသိဘူးမှာ ရောက်လာပြီးတော့မှ လုပ်နေတယ်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ သားသမီးအတွက် သတိရဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးပါ။ သမီးလေးအတွက်ကော ကျွန်မအတွက်ကော ဆက်လက်ပြီးတော့မှ သတိရမှ ဆုတောင်းပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်။ Aqbur heugar jeq, guiqlanq huiqma te naeq siq. Heugar naeq siq, heugar nymq paw naeq siq. Guiqlanq huiqma te. Aqbar siq, aqbar siq. Aqda Miqyaer bosav de naeq siq. Heubar hawr nae, heubar hawr nae. Aqda Miqyaer bosav, heubar kawr lawq, heubar kawr. Aqda Miqyaer bosav de naeq. Over there, over there. Look at the camera. Okay. Aqda Miqyaer bosav de naeq. Okay. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de-aer lawq. Aqyawfnyaf aer mae, ghaq saqlaq mir-a saqlaq mawf-eu guiqlanq huiqma de-aer lawq. Yawqha navluf bofnaeq laf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-aer lawq. Nymrcif nar, Yawrbav garkawv nae ghaq yur-eu heugar saq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq de, ngaq nae tiqkawv lof-aer jawr nae hawnaeq laf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq ma. Haeqgar bofkhof naeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar guiqlanq nymr nymr laer tiqpov sar ma. Aqbur aqmeq. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de haeq nymrcif, laisoq heudawq bae geur ciq arsaq saq ngae keuv nawr jawr-aer saeqnaeq mae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or. Haeq nymrcif gar hawnui aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni, aqgeu aqgeu jir ja shaq-eu jeq mae, nargawr jeq mae, yatanq puq yakaq nmr nar khawf ni haeq nymr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq. Miqyaer-or haeq, aqyuif nyir yawqha nav khoertav nawq-eu jawrgar nae nuisar-eu laqkhaq caer jeq bifnaeq siq hawr nae, aqbur daefzir khawf ni nawr zmq naeqlaf mae khawf guiqlanq ma haeq le mae paw ni, Miqyaer-or, nawq mirkhanq heu mawr gar nar, zmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de haeq nymrcif aryaq heugar nae, shawrsar nawr jawr nae saeqnaeq laf mae khawf guiqlanq ma. Ngaq ha ma nymrcif gar nae naqnaq ngae, yawqkar ngae tiqjawr khawf ni nawq dawrmawr nuirbo yawqkar nae nyirsawq pyar nae nawq baetaq pyar daef kur taf, nyirsawq tiqnan gar mrlar aer shar ngae tawr yawqjeq nar-euq jaqdawr yawqjeq nar-euq dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar jawr parmawr joe ma arlawq. Aqyuif nyir deuq de aqkar jawr parmawr joe ma haeq nymrcif nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-aer ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of-eu jeq javluf arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.